da ho da hasian, gok dame rohangku. Labok ni hatam sada la tu denggan ni basam pamagoarsangku. Gabe tarapul rohangki di angka naung salpu, dianju ho sude hahuranganku, mambaen margogo au jala taruli au mamolus ngolungku. Ai dor ma aha do dibahen ho tu au, patalu diringku. Umbaen tarpangan rohangki holan marnida rupami, marbungabunga holongki. Ingkon ho do donganku matua, ingkon ho do donganku maduma, pangidoanku tu ho nang Tuhanku di tangiangku. Dung aha pe na ro tu au hasian, ia ma gabe nang so gabe pe haduan. Ho kopoku, jujungonku, holongku, ho do ho di ngolungku. Molo tung marheru pe bohimi haduan, manang sap ubat simanjujung ni hasian, ndang na muba uli di matangku, ho sumurung di rohangku. I ma janjiku. Ai dor ma aha do dibahen ho tu au, patalu diringku. Umbaen tarpangan rohangki holan marnida rupami, marbungabunga holongki. Ingkon ho do donganku matua, ingkon ho do donganku maduma, pangidoanku tu ho nang Tuhanku di tangiangku. Di na manangkok hami tu singkat ni bagasmuna. Na roha, hulehon hami ma partingkian tu hamuna jolma. Boru nami, singkat saja. Marsogot, marganti do. Molo ganjang pengalamanna semua. I do. Apa sopat? Pas tu sudah pernah opat. Songon i nang ampang na marisihon, sitonggi-tonggi dohot hita purgur. Tu tonggina ma di hita parneahapan tu joloan ni ari on, gurgur ma parsaulian parhorasan. Songon nidok ni natua-tua ma raja nami, sidohonon nami tu hamu, asa sititip ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami, sai Tuhanta ma na manggohi pasu. Diboan hamu sipanganon na dabo, di ma juhut na marsaudara, di na las, suang songon i ampang na marisihon, sitonggi-tonggi dohot Etak Gurgur. Songon i dohot ni hamu raja ni boru nami, diboan hamu sipanganon boru ai. Las ma roha nami, anggiat ma tutu pamurnas ma tu daging, saudara ma tu bohi, sipaingat paniningon, sipaningon di hami saluhutna. Ima tutu. Hulahula. Suang songon i di ampang na pinasahatmuna, marhite tangiang nami, tu tonggina ma pandian di hamuna. Tarlumobi ma i di anakmuna na naeng gabe hela nami, boru nami na naeng gabe parumaenmuna, laos huhut do Etak Gurgur. Asi ma roha ni Tuhan, gurgur ma angka pansarian, gurgur pansamotan, molo na angka siluhut dohot panganon, gurgur laporan, molo na tio. Antong raja ni amangboru, ndang pola ganjang do ngolu nami di na mangasihon hamu annon. Tangiang nami anggiat ma rata ma bulung habongmuna di tonga ni jabumuna. Antong di na siroha nami manjangkon parlobumuna dohot sibobotmuna, dongan nami so didok ni natuatua. Asa baru antong na marhalto dolok ma na robean. Horas ma hami jolomuna manjalo. Tu gandana ma di hamuna pamoruon nami na mangalean. Ima pamuan ni denggan, jolon ma di basa dalam silumogi ma. Sai godang ma pinasuna. Baen hamu ito sipanganon. Tu sada. Tu Bapak Richard. Bapak Agus. Sarupa tu Bapak Richard. Sarupa, memang kuliah. Pamerengan au. Di angka tondong nami na baru sahat, molo huruf horong ni hulahula sian hami Pangga Siregar. Tangkas di sude horong ni hulahula nami. Antong siung hamu bapa i dohot tulang i. Olo. Paundul hamu ma muse. Dison, ala dohot hamu ompu nami Patogar dohot Silali. Songon na biasa hita pasahat angka na sasar, ai sian hita muse i. Jadi otik so sadia pe na boi dibaen punguan i, las ma rohana. Di diri ma sidopa goar-goar pangarahutna. Otik so sadia pe nuaeng dibaen punguan i, ai Tuhanta ma na boi pasu-pasu. Tenang ma jo, Bang. Ai sini komplit i. Ai, musik pasalangan ya, Bang. Musik pasalangan. Jadi, songon i ma di kamar-kamar. Borhat ma dainang, tubuan laklak ho inang tubu singkoru. Borhat ma dainang, tubuan anak ho inang tubuan boru. Horas ma dainang, rongkapmu gabe helangki sarimatua. Horas ma dainang, di tonga dalan nang dung sahat ro di huta. Unang pola marsak ho, ai tibu do au ro. Sirang pe au sian ho, tondingki humongkop ho. Mengkel ma dainang, sai unang tumatangis ho martuktuk hian. Ingot martangiang, asa horas hamuna laho nang na tinggal. Borhat ma dainang, tubuan laklak ho inang tubu singkoru. Borhat ma dainang, tubuan anak ho inang tubuan boru. Horas ma dainang, rongkapmu gabe helangki sarimatua. Horas ma dainang, di tonga dalan nang dung sahat ro di huta. Unang pola marsak ho, ai tibu do au ro. Sirang pe au sian ho, tondingki humongkop ho. Mengkel ma dainang, sai unang tumatangis ho martuktuk hian. Ingot martangiang, asa horas. Songon na laho manguduhon anak dohot boru i, na hita ma hita mangido mauliate tu Tuhan, tapasahat disambut angka sangkap dohot rencananta. Alai tapasahat martangiang ma hita. Puji-pujian mardongan hasangapon dipasahat rohanami di bagasan partingkian on tu adopanmu ale Tuhan. Di na tongtong didongani Ho jala diurupi Ho hami marhahipason sahat tu bagasan partingkian on. Ale Debata Jahowa Tuhannami, di na marsangkap hami sadari on, i ma di na manguduhon anak dohot boru ni huriami tu tonga-tonga ni bagas jolom on, tu tonga-tonga ni bagas jolom i. Mangido hami tu adopanmu ale Tuhan, asa Ho ma na manuturi, na mangajari dohot na mandongani di saluhut ulaonnami sadari on. Ale Debata Jahowa Tuhannami, di saluhut ulaonnami, i ma na naeng marsangkap hami patupahon angka adat sihabatahonnami, pos rohanami ale Amang na basa, Ho ma na mangajari na manuturi hami. laho mangguruhon anak dohot boru di hutami. Dongani jala urupi ma hami saluhutna di bagasan pangidoan nami dohot asi ni roham. Antong urupi hami ma Ho marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, siompu hami. Asi ma roham. Amen. Nunga huboan be inang parumaenmi, siboru tinodo ni rohangki, boru ni raja, boru na mora, mora marroha. Parumaen nang bere, pinaimami na gabe sirongkap ni tondingku. Dongan marluga di sada solu di bolu-bolu. Bahen ma tanganmu, ale amang, ale inang. Lehon pasu-pasu tu hami on, anakkonmon. Anggiat ma ditumpak Tuhan i marpinompar jala gabe hami sogot. Parumaen na gabe songon panggantimi, laho pature, laho paondihon ahu. Dongan saroha, sisada hata, di sada ngolu. Parumaen naung leleng pinaimami, na gabe sirongkap ni tondi. Yang tidak berawal, yang tidak berujung. Begitu jugalah cintaku kepadamu. Amin. Ya, ganti kau, Sep. Buat ke tangannya. Itu jugalah bunyinya. Silakan, ulang, ulang, ulang. Cincin. Cincinku, Anggi Homar Siregar, cincin tanda pernikahan kita. Inilah tanda cincin kita untuk memulai kehidupan kita. Tanda cintaku sampai maut memisahkan kita. Nunga rambu hita ro tu bagas joro ni Tuhanta on manguluhon anak dohot boru ni hurianta. na naeng manjalo pasupasu parbagason sadari on. Jala nunga tampak hita hundul mangadop laho pasahat parsombaonta tu Debata sidohon pasupasu i. Tapahibul ma rohanta, tapuji ma Tuhanta, marende ma hita. Nunga dipaubah Ibana laut i gabe mahia, mardalan ma bangsona manaripari batang aek i. Marlas ni roha do nasida uju i mida Ibana. Matua Ibana mangarajai marhitehite hagogoonna i. Sai mangaranapi do matana tu angka bangso, asa unang dipaginjang angka pambuturi dirina. Puji ma Debatanami, hamu ale angka bangso, jala patubegehon hamu ma soara pujipujianna. Ibana mambahen hosanta mangolu, jala ndang diloas kota tarsulandit. Marende ma hita huhut jongjong saluhutna. Dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano. Amen. Ida ma dengganna i dohot sonangna i, molo tung pungu saundulan angka na marhahamaranggi. Songon miak na hushus di ulu, pola ma baur tu mise, tu mise ni sialum, pola ma baur sahat tu rambu ni angka ulosna. Songon nambur ni Herma, na mabaor tu angka dolok Sion, ai disi do diparbaga Jahowa pasupasu, hangoluan sahat ro di salelenglelengna. Ida ma, puji ma Jahowa, sude hamu ale naposo ni Jahowa, hamu ale angka na jongjong di bagas ni Jahowa ganup ari. Paimpa hamu ma tanganmuna tu habadiaon, jala puji hamu ma Jahowa. Sai dipasupasu Jahowa sitompa langit dohot tano on ma ho, sian Sion. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongan saripeon i. Diida Ho do dongannami on na marsangkap naeng marbagas, jala na ro do nasida mangido pasupasu. Antong sai tatap ma nasida di bagasan asi ni roham. Pasupasu jala ramoti ma nasida marhitehite pangkaholong i. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Parbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongan saripeon nasida i. Tangihon ma tangiangnami on, ala asi dohot holong ni roham. Amen. Hundul ma hamu saluhutna. Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma di Debata nang di hamu saluhutna amang inang. Boi hita udur sahat tu bagas joro ni Debata, i ma na laho marnida partonding ni acara na manjalo pasupasu parbagason anak dohot boru, i ma Amang Andi Homar Siregar dohot Inang Septiani Rainelda boru Hutabarat. Alani i dipasingkop ma pasupasu parbagason on marhite hata ni Debata na dibuat hami, i ma na tarsurat di buku ni Kolosse bindu 3 ayat 14. Songon on ma hata ni Debata. Ai di ginjang ni saluhutna i, i ma haholongon ni roha i. Ai i do rahutrahut ni nasa harimpason. I ma sahatna di hamu saluhutna amang inang, tarlumobi di calon mempelai pria dan wanita. Yang pertama sekali yang Tuhan ajarkan di dalam kekristenan adalah tentang kasih. Manang didok ma i holong. I ma na parjolo sian saluhutna na umporlu di tongatonga portibi on. Ai molo adong holong di bagasan roha, tubu ma angka las ni roha, sonang ni roha, jala dame na sian Debata. Ke dalam apa yang kita pilih. Saonari hamu Amang Siregar dohot Inang boru Hutabarat, unang be sungkun taringot holong di nasida. Unang be sungkun taringot cinta tu halak on na dua. Alai na naeng paboahon, jala mardongan saripe. Ai boi be hamu amang inang saut saonari natuatua nami, ganti do hamu. Na parjolo alani adong do? Adong amang inang. Berkeluarga. Alani i do di hami Kristen on, na parjolo didok holong. Alai marasing do holong, molo dung mardongan saripe. Tarlumobi ma di ho amang Siregar. Molo dung jala na ingkon marsada nasida, i ma di tanggal 21 September taon 2024 on, di Gareja HKBP Parpunguan Resort Sibolga on. Alani i Tuhan, jalo ma keluarga nasida. Jala songon hatami na gabe bohal pardongansaripeon nasida, i ma holong na sian Ho Tuhan, na manggohi roha, pingkiran, tondi nasida. Asa mardalan nasida Tuhan di bagasan lomo ni roham. Asa boi nasida marsihohot di haporseaonna. Tangkas diboto hami, tangkas diboto nasida na dua. Na mardongan saripe ndang holan las ni roha. Godang do Tuhan annon angka na laho sidalanon nasida, taringot angka na masa, arsak ni roha dohot parungkilon. Alai marningot ma nasida Tuhan di bohal ni keluarga nasida di tingki on. Na holong ni Kristus na adong di nasida na dua, gabe marsianjuan, gabe marsimaafon nasida di saluhut angka haurangan na adong di ganup nasida be. Nang songon i Debata Jahowa, di saluhut natuatua nami, di keluarga ni pangoli dohot di keluarga ni poloan. Pasupasu ma nasida saluhutna Debata Jahowa. Nang songon i dung mulak annon sian tongatonga bagas jorong on, masuhi nasida nama Tuhan taringot i ma tu adat sihabatahon di angka keluarga na mangalehon angka poda na uli na denggan tu kedua mempelai. Ho ma Tuhan na mangalehon bisuk, na mangalehon las ni roha di angka natuatua nami, na pasahathon angka poda na uli na denggan. Asa marlas ni roha, asa marsonang ni roha Amang Siregar nang songon i Inang boru Hutabarat. Debata Jahowa, mauliate ma Tuhan di saluhut pardongan i. Tarlumobi di sadari on, dipasupasu parbogason ni anak dohot boru ni anak. Ro Ho Tuhan marhite Tondi Porbadia, mangalehon las ni roha di hami, tarlumobi nangkin hatami nunga saor di ngolunami, nang songon i di pingkiran rohanami, tarlumobi di Amang Siregar dohot Inang boru Hutabarat. Baen ma i Tuhan gabe las ni roha di hami tu joloan ni ari on. Hupasahat hami ma ngolunami tu bagasan tanganmu. Holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami Tuhan. Amen. Nomor 151 ayat 1, dung i jongjong ma annon pengantin. hamaolon ni Debata, ditahi rohamuna do nuaeng na i jembatan bagas. Alai ndang tama halak Kristen marbagas songon sipelebegu. Antong, tangihon hamu ma jolo hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon ni halak Kristen. Dung ditompa Debata jolma i, didok Ibana ma, ndang denggan baoa i punjung. Hubaen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana bahen angkupna. Angkup ni i didok Tuhan Jesus, ganup na paulakhon na niolina, ia so ala ni na marumaina, na palangkuphonsa do, pangalangkup do nang na mambuat na sirang i. Antong na pinadomu ni Debata, ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on do didok Debata tu baoa i, hamu angka baoa, haorongi hamu ma partihutamuna be songon Kristus na mangkaholongi huria i. Jala na mangalehon dirina humongkopsa, unang muruk hamu dompak nasida, ingkon marroha hamu mandongani nasida. Sangap bahen hamu nasida songon dongan panean di hangoluan na so ra suda. Dung i songon on didok hata ni Debata tu angka boruboru. Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloina di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni partihutana songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon bontor, porman, toman, mardongan halambohon dohot hamenahon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon angka na marparangehon hata ni Debata ma hamu, sumuluhon parasi ni rohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha ma hamu. Marsipauneunean ma hamu dohot masiasiasian saluhut riti ni roha, muruk, rimas, panonggahion dohot panginsaion i dao ma sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i, masihaholongan ma hamu. Ai i do rahutrahut ni na sumdenggan. Dung i dame na sian Debata, i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahenmuna, marhitehite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Ni pardongansaripeon i, na manungkun ma ahu nuaeng jumolo di ho ale pangoli, anggi Homar Siregar. Olo do ho mangkajongjonghon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison. Na dipangido roham do si Septani Rainelda boru Hutabarat na niuplitmon gabe donganmu saripe? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot mangulahon sian nasa gogom, huhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana? Na olo do ho mangajuaju dohot hagaleonna, tung sura humurang parangena, jala na so lupa paluaonmu manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma alusmu. Na olo do ahu, sai diparrohai Debata, Ama ni Tuhan Jesus, marhitehite Tondi Parbadia ma ahu, Mangaburjuhon saluhutna i, asa marsangap Debata di tonga ni huria i dohot di tonga ni parsaripeonnami. Na manungkun ma nuaeng di ho ale inang Sembrani Reinelda boru Hutabarat, niririk ni si Anggi Omar Siregar on, bahen donganmu saripe. Na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Anggi Omar Siregar on gabe sinondukmu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot marpangalaho na ture maradophon ibana, dohot marparangehon parange na badia, paboa halak Kristen ho, jala na so tupa manghilolong ho manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot, molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma alusmu. Na olo do ahu, sai diparrohai Debata Ama ni Tuhan Jesus, marhite ni Tondi Porbadia ma ahu mangkaburjuhon saluhutna i, asa marsangap Debata di tonga ni huria dohot di tonga ni parsaripeonnami. Naposo ni Debata do ahu na mandok hatana tu hamu, marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia do ahu na mandok, na pinanobu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amin. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amin. Nunga manjalo pasupasu parbogasan manang pemberkatan nikah, i ma Anggi Homar Siregar, tubu tanggal 9 September taon 2001, dohot i ma Septiani Rainelda boru Hutabarat, tubu tanggal 12 September taon 2002. Nunga manjalo pasupasu parbagasan di Huria Kristen Batak Protestan di HKBP Pardomuan Resort Sibolga Nauli, di ari tanggal 21 September taon 2024. Hata sipaingot manang bohal ni hata ni Debata di pardongansaripeon nasida, ai di ginjang ni saluhutna i, i ma haholongon ni roha i, ai i do rahut-rahut ni nasa harimpason. Kolosse 3 ayat 14. Pandita na manghobasi pasupasu parbagason, i ma Pandita Martin Otniel Simamora, sarjana teologi, dan diketahui oleh Pendeta Resort, Pendeta Amir Sitorus, Master Divinity, ditandatangan dan terstempel. Shalom. Shalom. Ya, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di parsaoranta, parsaoran na daotan ni holong asi ni Debata di hasuhuton paranak marga Siregar, songon i hasuhuton parboru Hutabarat, Siregar Hutabarat, secara khusus tu hamuna na dua, Anggi Goma Siregar dohot Septiani boru Hutabarat, tu las ni roha ni jemaat dohot parhata dohot HKBP pardomuan di pamasumasuonmuna sadari on tanggal 21 September 2024, songon tenda mata mengucapkan turut bersukacita atas pemberkatan pernikahan kalian berdua pada hari ini melalui hamba Tuhan Ama Pandita Martin Otniel Simamora, Sarjana Teologi, dison sada buku ende na marsuplemen. Pake hamu ma on manang na dia pe hamu annon berdomisili, boan hamu tu angka partangiangan nang tu gareja pe, Amang Siregar, ia. Holan sahat annon ija, boi tarimbehon hamu ma nomor 160 ia. Aha do tadi isina, boru Takarang? Nomor 160. Ndang diboto ho. Ho ma. Au do na sai pengkon. Ia, tori ma do diboto hamu ija, boru. Ia. Hupasahat hami ma on songon kenang-kenangan manang cenderamata. Jangan lihat-lihat ke sini atau nilainya. Alai las ni roha ni jemaat dohot parhalado HKBP pardomuan ma. Ia. Sai sasakata ma, ingot hamu ma nangkiningan badan di parsaripeonmuna sadari on ate. Di saluhutna i marsihaholongan ma hamu inna kan, kasihlah di atas segalanya. Molo tubu holong i marrimas pe boru Regar, boru Hutabarat, tartutupi do i, sebalikna songon i Sigomar. Alai holan on ate amang inang, secara khusus di keluarga marga Siregar, sai tong ma annon manjou adat parumaenmuna tu anakmuna on ate. Dapot rohamu do nuaeng. Ate tak sianggian i ma. Anggi kan? Tapi jangan manggil adek kau sama abangmu ya. Walaupun namanya sianggi kau tetap manggil pake, ya. Ho pe manggil mane. I do re. Unang i pola tu ari, unang i do umak ni si Bagira. Dohot bapak ni si Bagira, mae, pae, atau kekasihku. I do. Jadi luar biasa do, di hamu marga Siregar. Hampir sada setengah bulan di jabungku di parumaen boru Hutabarat on. Dohot do au diajak imana, malo ia do, sai laos mate. Tangihon hamu ma marga Siregar di parumaen na burju on. Lumobi hamu Hutabarat, si Raja Nabarat. Luar biasa. Nga adong piga-piga pengantin di jabungku di parumaen on, masih nomor satu i, si Septi. Ndang huboto ala ni ompungna i au. Alai ompungna pe au, ndang ompung bapakna dohot umakna au. Ia, holan i ma. Jadi mauliate ma di Tuhan, las ma rohamuna na dua ate, pake hamu ma on, hombar tu lomo ni roha. Sahat ma peleanta tu Tuhan Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na sauli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparaseai hami pelean on. Patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam ganda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangido di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do harajaon, dohot hagogoon, dohot hasangapon saleleng. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. Dari sana, dari sana. Awas, awas, awas. Awas. So ma ho di haposoon, hot ma ho di hatuaon. Sadari on manjalo pasupasu sian Tuhan i di gareja i, borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap tangiangki. Sian na dua gabe sada, hamu boru tu helangki. Tung burju, burju hamu marnatua-tua i, borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap helangki. Tubu malanglang, tubu singkoru, tubuan anak hamu, tubuan boru. Na sangap jala martua di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Gabe ma ho boru, Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap parhelangki. Sian na dua gabe sada. Hamu boru tu helangki. Tung burju, burju hamu marnatua-tua i, borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap parhelangki. Tubu malanglang, tubu singkoru, tubuan anak hamu, tubuan boru. Na sangap jala martua di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap parhelangki. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap parhelangki. Saleleng ni ngolungki ahu dohot ho. Marjanji ahu di ngolungki, ingkon ho do cintangki, ndang na laho muse be ito, pada naung tapudun i. Pos ma roham hasianku, di holong na hulehon i, sian tulus ni rohangki, diramoti Tuhan ma. Dung sonang au hasian, molo sai rap au dohot